Le choc fend la nuit comme un tonnerre. Le métal crie, puis le silence s'abat, trop lourd. L'air sent la cire froide et le fer. Éléanore s'agenouille. Sa main tremble sur une couronne fendue. Thomas dit « Je jure que rien ne t'effacera ». Le vent siffle par les vitres brisées. Il porte des murmures qui ressemblent à des prières perdues. Morgana glisse dans l'ombre, le regard fixe, la voix douce comme un piège. Morgana dit « La vérité te brisera mieux que l'acier ». Armand observe lourde fatigue et Lucien sourit sans dents. Au fond du couloir, un pas léger, comme venu d'un autre temps. Alix chuchote et la flamme vacille. Isabeau pose sa lame au sol, écoute le battement des cœurs. La chambre retient son souffle. Une porte grince, un souffle s'approche. Quel nom sera prononcé quand la lumière s'éteindra encore une fois? La nuit recouvre les toits comme une voile. Le palais retient des secrets au goût de cendre. Thomas marche. Chaque pas sonne creux. Armand dit « Garde le cœur ferme quand la voix tremble ». Une plainte lointaine roule, peut-être le vent, peut-être un nom oublié. Lucien accompagne, trop aimable, trop sûr. Morgana observe depuis une galerie, immobile. Éléanore repose, mais son silence parle plus fort que les cloches. Alix glisse au bord de la vue, fragile lueur sur la pierre. Isabeau écoute, mesure le souffle de chacun. Le corridor s'étire sans fin. Une porte verrouillée attend, sombre, polie par des mains inquiètes. Derrière, un papier scellé d'or encore. Faut-il vraiment l'ouvrir maintenant, quand chaque vérité coupe comme un fil? La cire craque, le seau cède, le papier sent la poussière et la pluie ancienne. Armand dit « Lis tout, mais crois avec prudence ». Thomas trace les lignes d'une écriture sèche. Des dates, des serments, des noms hués par le temps. Lucien dit « Les archives confirment l'ordre du sang ». Le froid coule dans les doigts de Thomas, comme si l'encre mordait. Au dehors, un corps lointain se lamente. Morgana sourit quelque part, déjà. Alix passe, brise la flamme, puis disparaît. Isabeau ferme la fenêtre pour calmer le vent. Les lettres révèlent un échange, mais pas le pourquoi. Et si le document lui-même était une arme posée sur la table? Les cloches des faubourgs frappent court. Le peuple gronde, faim et colère mêlées. Isabeau dit « Les ruelles bougent comme une mer ». Thomas referme l'archive, le regard durci. Armand soupire, vieux soldat, jeune tempête. Lucien promet des greniers ouverts, voix douce qui rassure et mort. Morgana descend l'escalier, pas feutré, parfum de fer. Éléanore, absente, pèse comme une pierre dans chaque mot. Alix murmure, la fenêtre sue de froid. Les torches dehors crépitent, la fumée pique les yeux. La cour demande un visage, une phrase claire. Qui parlera sans se perdre? La salle du trône sent la pierre mouillée et la cire. Les pas résonnent, l'écho revient blessé. Thomas dit « Je parlerai avant l'aube ». Armand hoche la tête, lourde histoire. Lucien ajuste sa bague, un reflet vif traverse la voûte. Morgana attend, silhouette calme, sourire petit. Alix traverse le miroir, un souffle de givre suit sa trace. Isabeau pose 2 gardes, ferme les ailes de la porte. Le silence s'étire comme une corde trop tendue. Une plume, un parchemin, un seau encore chaud. La phrase cherche sa forme et mord la langue. Et si la première parole ouvrait une brèche que rien ne refermerait? La ruelle explose de cris. Des torches tombent, des sabots martèlent la boue. Thomas court, le froid lui mord la gorge. Isabeau dit « À gauche, vite !» Le marché déborde, panier renversé, couteau levé. Lucien suit trop près, trop calme. Armand crie « Ne te retourne pas !»
Le vent porte l'odeur du suif et du vin aigre. Une cloche sonne court, comme un ordre secret. Morgana apparaît au bout du pont. Morgana dit « Rends la lettre, et on te laisse respirer. » Thomas serre le parchemin sous sa cape, son cœur bat comme un tambour. Une pierre frappe la muraille. Étincelle brève. Au sol, une marque gravée dans la pierre brille sous la suie. Et si ce signe montrait la seule sortie, la cave sans la pierre humide et la pomme. La porte grince, puis la paix revient, courte mais réelle. Thomas tremble, il rit presque sans joie. Isabeau dit, boit, puis parle. Armand pose une main sur l'épaule du garçon, poids simple, encre discrète. Lucien dit « Je connais un passage sûr vers la rive. » Le silence s'allonge, lourd de doute. Une bougie pleure sur le parchemin. Sur la cire, un signe jumeau de celui du pont. Thomas dit « Quelqu'un nous guide. » Ou nous enferme. Le vent glisse sous la porte, froid comme un avertissement. La flamme vacille, dessine une flèche sur le mur. Suivre cette flèche, est-ce sagesse ou piège? Le passage s'ouvre sur la cour des étendards. Les bannières pendent, lourdes de pluie. Des casques noirs alignent l'ombre. Une voix roule depuis les arcades. Morgana dit « Le choix est simple. » Les portes latérales se ferment sans bruit, comme des paupières. Thomas sent la cour le mesurer, le peser. Lucien dit « Accepte la garde, tu vivras. » Le pas des soldats est égal, patient, sûr de sa victoire. Armand serre la mâchoire, ses doigts craquent. Un corps bref tranche l'air, puis le silence retombe, docile comme un chien. Le cercle se resserre. Qui commande vraiment ce cercle qui n'a pas besoin de frapper pour vaincre? Une chapelle vide offre un toit de pierre et un souffle de cire. Le temps ralentit, comme une prière retenue. Armand dit « J'ai servi 3 couronnes et j'ai enterré 2. » Thomas baisse les yeux, honte et feu mêlés. Armand pose une dague nue entre eux. Armand dit « La vérité te sauvera peut-être, mais pas cette nuit. » Le vitrail verse un bleu froid sur la dalle. Au fond, une inscription mangée par le sel parle d'un échange ancien. Thomas dit « Si je parle, je détruis tout. » Armand répond « Si tu te tais, on le fera pour toi. » Les cloches lointaines frappent, l'écho revient pauvre. Quel silence pèse le moins lourd? Celui du mensonge ou celui du deuil? La décision tombe sans bruit, comme la neige. Thomas range la dague, puis le parchemin. Isabeau dit « La porte nord maintenant. » Lucien sourit « Trop vite. » Armand dit « Je couvre l'arrière. » Les couloirs filent, pierres luisantes de givre. Le souffle devient cadence. Peur et volonté se nouent. Une fenêtre offre la ville sombre, battue par le vent. Morgana dit « Qu'il court. Je tiendrai la corde. » La grille apparaît, mi-close, dents de fer. Le seau au montant répète le même signe. Thomas tend la main sans la marque brûlée sous la peau. Courir vers l'aube, n'est-ce pas déjà défier la nuit suivante? Le moulin au bord de l'eau paraît sûr. Le bruit régulier des pales calme le sang. Une vieille odeur de farine flotte, douce et rassurante. Isabeau dit « Repose un peu. » Lucien apporte du pain, un geste simple, presque tendre. Thomas sourit, les épaules tombent. Armand regarde la porte, l'œil jamais vide. Le feu craque, jette des étincelles comme des étoiles. Un chat passe, file dans l'ombre. Lucien dit « L'aube nous couvrira. » Un clou brille sous le seuil, détail mince, inutile en apparence. Le vent tourne. Apporte un parfum de cuir neuf. Pourquoi un parfum de caserne dans un lieu oublié? Le pain est tiède, le lait mousse et les mots deviennent plus doux. Thomas dit « Je voulais croire en une route droite. » Isabeau pose la main sur la table. Isabeau dit « La route t'apprend à plier. » Lucien rit bas
presque fraternelle. Armand raconte une bataille perdue et la leçon qu'elle a donnée. Le chat revient, s'arrête, oreille haute. Un cliquetis vient de la poutre, bref, précis. Lucien dit, c'est le bois qui parle. Thomas sourit, mais ses yeux montent vers le plafond sombre. Le feu baisse, la pièce pâlit. À quel moment le refuge devient-il piège sans changer de visage? La trappe au sol révèle un couloir sec. Des marques de craie y dessinent un chemin ancien. Armand dit, ce passage sauvait des enfants pendant la guerre. Thomas touche la pierre, sent une force, un devoir. Lucien dit, il mène droit au vieux quai. Isabeau observe Lucien puis le signe répété sur le linteau. Thomas dit si ce signe a guidé la nuit, qu'il a posé ici. Le silence ne répond pas, mais la peau frissonne. Le moulin grince, plus lourd, comme si quelqu'un montait. Armand referme la trappe à demi. Quelle main écrit l'histoire quand l'encre ressemble à une invitation? Le verrou de la porte claque. Des bottes encerclent le moulin. Un sifflet court perce l'air. Isabeau tire Thomas vers la trappe. Lucien reste droit, main levée, regard bas. Morgana dit « Merci pour la lanterne, fidèle guide. » Le monde bascule, simple et violent. Thomas dit « Depuis quand ?» Lucien répond « Depuis avant ta foi, le plancher vibre, des éclats tombent comme une pluie sèche. » Armand hausse la dague, yeux humides. La corde du piège au plafond se détend. Lâche un pan de toile marqué du même signe. Était-ce un guide ou une laisse? La fuite avale l'air. Le tunnel racle les coudes, goûte le sel et la cendre. Thomas respire court, le cœur en pierre chaude. Isabeau dit « Ne pense pas, avance ». Derrière, des voix frappent les murs puis s'éteignent. Armand ferme, barre, efface une marque à la botte. Lucien reste au moulin, et son silence hurle plus que les ordres. Thomas dit « Il me connaissait mieux que moi. » L'eau paraît au bout, noire ou verte. Le signe encore, gravé sur le quai ancien, attend sous la mousse. S'il n'était pas un piège, peut-il devenir une arme entre des mains brûlées par la nuit? Le tunnel repose enfin, muet comme une tombe. L'eau claque contre les pierres, mesure lente qui calme et inquiète. Thomas sent le vide laissé par la trahison. Son souffle racle, il cherche un fil sûr. Armand dit « Regarde les signes, pas la peur !» Le mur sointe une froideur ancienne, odeur de sel et de suie. La flamme d'une lanterne dessine des cercles pâles. Lucien n'est plus là, mais sa place brûle encore. Isabeau dit « Il te connaissait, il savait où tu poses les yeux. » Thomas remonte le fil des marques gravées, une suite trop parfaite pour être hasard. Alix passe comme un reflet, et la lueur se plie autour d'elle. Un sigle manque dans la série, un trou net. S'il manquait parce qu'il n'a jamais existé, qui dirige vraiment la main qui écrit dans la pierre? Le froid ouvre une porte en lui, et la mémoire entre. La salle du couronnement revient, claire et cruelle. La cloche sonnait long, le monde semblait tenir. Éléanore souriait, le regard durci par l'effort. Morgana se tenait derrière, les mains calmes. Armand dit dans le passé, celle la lignée, celle la paix. Un parfum de myrrhe, de fer et de neige se mêlait. Lucien portait la couronne, geste précis, presque tendre. Thomas voit maintenant le clou sous le tapis, la marque sous la voûte. Tout était prêt, même la fêlure. Alix murmure, et le présent recouvre l'image. La paix demandée n'était qu'un décor. La main posée sur la couronne n'était pas celle de l'amour. C'était celle d'un calcul froid. La barge vide tangue contre le quai noir. Le vent porte un goût de métal. Thomas attend dans l'ombre sous l'arche. Armand se tient à 2 pas,
lourd et droit. Morgana arrive seule, manteau fermé, regard clair. Thomas dit, pourquoi l'empreinte partout, sauf là où il fallait? Morgana se tait, laisse la vague frapper. Le cœur de Thomas bat contre ses côtes, fort et honteux. La nuit écoute plus que les hommes. Morgana dit, tu savais lire, mais pas choisir. Le mot tombe, lourd comme une clé. Le signe manquant n'était pas une erreur. C'était la preuve qu'un autre écrivait le texte entier. Le vent baise et la voix de Morgana devient tout. Morgana dit, je ne veux pas ton nom. Je veux la paix qu'on nous a volée. Elle parle du grenier vide, des campagnes brûlées. Elle dit, Éléanore a pris un enfant pour solder une dette. Thomas serre les dents, mais la pierre cède sous ses doigts. Armand souffle, vieux poids sur un cœur las. Morgana dit, j'ai posé les signes pour que tu vois, pas pour te perdre. Le bien et le mal se brouillent comme la brume sur l'eau. La colère de Thomas se fend, laisse entrer une lumière dure. Si elle a guidé, qui a menti le premier? Et pourquoi couvrir une couronne de cendres? Le silence revient, mais il n'est plus vide. Thomas voit la chaîne entière et accepte sa brûlure. Ses mains tremblent moins. Isabeau dit, tu sais maintenant où frapper et où soigner. Armand hoche la tête, triste et fier. Alix passe, sourit sans joie, puis s'efface. Thomas dit alors c'était la vérité depuis le début. L'eau tape, mesure nouvelle, la peine reste, mais elle n'aveugle plus. Il plie la lettre, la range près du cœur, non pour la cacher, mais pour la porter. L'aube ouvre une lame claire sur le fleuve. Si la nuit a servi, le jour demandera compte. Le palais brisé respire comme une bête. Les pas résonnent, l'écho revient prêt à mordre, le vent siffle dans les vitres mortes. Thomas avance, la gorge sèche, mais l'œil clair. Isabeau dit à ton signal, Armand compte les battements d'un cœur qu'il connaît. Des torches claquent, flammes courtes, colère brève. Morgana attend dans la salle des bannières. Lucien parle quelque part. Voix plate qui ordonne. Thomas dit, plus de signes cachés. Les gardes glissent, lourds, précis, le sol vibre sous une marche. La distance se réduit à un souffle. À l'instant d'après, plus rien ne retient l'impact. La salle s'ouvre, droite et froide. Morgana se place au centre, l'âme basse. Morgana dit, fais vite ou fais juste. Thomas répond, je choisis vrai. Les lames se cherchent, bruit bref, éclat dur. Lucien dit, le peuple veut vivre, pas rêver. Armand coupe la ligne d'un assaut, ancien réflexe. Isabeau prend le flanc, souffle court, pas net. La pensée file plus vite que le fer. Chacun croit sauver le pays. Chacun mord le même fruit. La sueur pique, la lumière danse sur l'acier. Le rythme s'accélère, puis se brise. Un cri monte, moitié fureur, moitié prière. Le bruit retombe une seconde, assez pour entendre un souffle. Un trait fuse depuis la galerie. Armand tourne, prend le coup pour l'enfant qu'il n'a pas. Le temps se dilate, puis revient d'un bloc. Armand dit « Tiens la ligne ». Sa voix est une corde qui ne casse pas. Thomas sent la perte entrer, froide et digne. Isabeau mord l'air, rage nette, yeux brillants. Lucien recule d'un pas, masque fissuré. Le monde devient simple, cruel, exact. La dette se paie et le prix fixe le regard. Rien ne sera rendu, tout devra être porté. Le tonnerre frappe, la pluie entre comme une armée. Thomas et Morgana se trouvent au centre. Le sol, lui, miroir d'ombres et de feu. Morgana dit « Je refuse la fin des miens ». Thomas dit « Je refuse le mensonge qui les nourrit ». Les lames tracent des arcs courts, précis. Le monde se réduit à leurs pas, à leurs yeux. Isabeau tient la porte contre la vague. Armand respire, chaque souffle une pierre de plus. Un éclair révèle la couronne fondue sur le dais. Le dernier choc sonne juste. Le choix tombe, non pour vaincre,
mais pour rompre la chaîne. Le ton se tait, comme si la pierre retenait la voix du monde. Le sang se mêle à l'eau, trace rose, qui file vers la porte. Morgana abaisse sa lame, regard perdu, éclair. Thomas reste debout, mais il sait ce qu'il a laissé là. Isabeau dit, nous respirons encore. Armand sourit, mince ligne et ferme les yeux un instant. Le vent roule une bannière, elle claque, puis se pend. La couronne fendue ne brille plus. Thomas pose la main sur le bois du dais, il dit rien. Une rose écrasée reste au seuil. Demain, demandera des comptes, et la voix sera nue. Le palais cesse de gronder. La pluie s'éloigne, et la fumée monte en fils fin. Le vent devient souffle, presque humain. Thomas reste immobile, la main sur le bois froid du dais. Son cœur bat moins vite. Isabeau écoute, l'âme rengainée, torche baissée. Armand respire avec peine, mais l'air revient. Morgana ne parle pas. Son regard traverse les pierres et revient avec une fatigue ancienne. Les bannières collent au mur, lourdes d'eau et de cendres. Un rayon pâle pousse la nuit par la fenêtre ouverte. Le silence n'est plus un ennemi, mais un miroir. Thomas dit « Je comprends ». Son murmure s'efface contre la pierre. L'écho lui rend un vide net. Il voit ce qui manque. Il voit la place laissée par un nom et par une main. Et il sait ce qu'il ne retrouvera plus. La lumière entre par bandes calmes. La poussière danse sans bruit. Thomas marche lentement dans la salle vide. Chaque pas compte, son esprit rejoue le choc, puis coupe l'image. Isabeau dit « Bois de l'eau ». Il boit. Le goût est simple. Armand ferme les yeux, revoit un camp lointain, une promesse tenue trop tard. Morgana pose la couronne fendue sur le tissu et son geste n'a ni triomphe ni chute. Thomas voit la main d'Elanor, claire et ferme dans un souvenir sans voix. Il voit Alix au bord du regard, lumière froide sur la joue. Une cloche très loin se met à battre, courte et égale. Le monde ne s'arrête pas, il change de rythme. Thomas expire, il sent la douleur bouger, puis se poser. La vie ira plus lentement et autrement. Le couloir sent la cire froide. Les murs gardent des pas anciens. Thomas s'arrête devant le miroir fendu. La surface tremble avec la lumière. Alix apparaît comme une ombre blanche sur un lac. Sa présence ne pèse pas. Elle regarde Thomas sans reproche. Thomas dit « J'ai brisé moins que je craignais, mais assez pour apprendre. » Le temps perd sa vitesse et devient souffle. Alix lève la main, paume tournée vers lui. Son sourire est bref, sans joie ni peine. Isabeau attend au tournant. Silencieuse. Armand s'appuie au pilier. Accepte l'instant. La mémoire pose sa tête sur l'épaule du présent. Thomas baisse la tête en signe d'accord. Il garde l'image, mais pas la chaîne. Le miroir rend la salle à sa clarté. La petite chapelle écoute avec lui. Le banc craque doucement. Armand pose un coffret sur l'autel. Le bois est usé par des mains fidèles. Armand dit « Je t'ai appris à tenir. Apprends aussi à lâcher. » Sa voix vient de loin, mais elle reste claire. Thomas ouvre le coffret. Une dague y dort, polie par des années. Une lettre pliée garde l'odeur de fumée. Isabeau reste près de la porte, dos droit, yeux doux. Morgana ne franchit pas le seuil. Le vitrail verse un bleu calme sur les dalles. Thomas lit en silence, ligne après ligne. Les mots parlent de mesure, de route et de dette. Son souffle se cale sur la cadence. Une chaleur monte aux yeux, légère et vraie. Il sourit un peu malgré le sel. Le quai respire la rivière neuve. La ville sèche au soleil, lente et attentive. Thomas avance vers l'eau. La brise lave son front. Isabeau marche à son côté, pas égal. Armand suit, plus lent, mais droit. Morgana reste en arrière, face au palais, la tête haute, la bouche ferme. Thomas sort le parchemin. Il le tient au-dessus de l'eau. Il dit « Je ne saurais pas ce que la peur écrit. »
Les lettres absorbent la lumière, puis laissent l'éclat filer. Le papier touche la surface, se défait doucement. Le courant prend la charge et l'emmène. Le monde n'applaudit pas. Il approuve en silence. Thomas se tourne vers la rue du Nord. L'ombre se raccourcit. Le jour ouvre une porte vers ce qui vient. Le matin tient le monde sans force ni bruit. Les toits fument encore d'une nuit lourde. Les oiseaux reviennent l'un après l'autre, comme s'ils comptaient. Thomas marche dans la cour claire. Chaque pierre semble plus vraie. Isabeau ramasse une bannière tombée et la plie sans cérémonie. Armand s'assoit, laisse le dos relâcher la veille. Morgana traverse la galerie et ses pas ne demandent rien. Le palais ne cherche plus à impressionner. Il tient debout, c'est assez. Thomas pense aux noms tus et aux gestes faits. Il sait ce qu'il a gardé. Il sait ce qu'il a laissé. Le soleil hésite un instant sur le marbre, puis monte. Était-ce le prix juste, ou seulement le seul possible? La route du Nord attend, ligne claire entre deux champs lavés. Thomas serre la sangle de sa monture. Isabeau dit « On ira simple ». Armand corrige un étrier. Vieux geste sûr. Morgana reste au pont. Regarde au filet. Thomas glisse la dague dans le fourreau. Il ne la cache pas. Il la porte différemment. Le vent pousse l'odeur du pain neuf depuis le bourg. Les granges ouvrent leurs portes. Les voix montent sans colère. Thomas dit « Nous partirons sans bruit ». Le pas s'élance, régulier. La poussière se lève puis retombe. Le palais devient une forme claire derrière l'épaule. Le voyage ne fuit rien. Il met les choses à leur place. Au relais, le soir allume ses lampes fines. Thomas ouvre le coffret une dernière fois. La lettre d'Armand repose à côté d'un ruban usé. Sa voix revient en dedans, claire et basse. Armand dit « Garde le pays dans ta main ouverte ». Le feu craque doucement, ponctue chaque mot. Isabeau pose du pain sur la table. Elle ne parle pas. Morgana envoie un pli scellé au matin. Thomas relit la dernière ligne. La bouche presque souriante. Le monde devient simple comme un souffle et une route. Les phrases se rangent dans le cœur, prêtes à servir sans bruit. Un battement passe, franc. La table garde la chaleur. Le thème s'écrit sans forcer. La saison tourne plus vite que les hommes. Les marchés reprennent, lents mais sûrs. Les champs changent de couleur. Des rires timides reviennent dans les ruelles. Thomas négocie du grain, signe sobre, écoute, long. Isabeau entraîne les jeunes aux gestes utiles. Armand surveille les poids, corrige par un regard. Morgana reçoit des délégations et renvoie sans promesse vaine. Le jour s'allonge. La nuit ne mord plus au hasard. Le pays respire par grandes gorgées. La mémoire reste, mais ne dirige plus. Le narrateur du vent dit que la pierre a appris. Le monde avance, pas égal, pas parfait, mais vivant. Le soir pose un or léger sur la rivière. Thomas s'arrête au même quai. L'eau a gardé le secret, puis l'a rendu à la marche du monde. Il ferme les yeux, écoute. Isabeau ne dit rien. Armand sourit sans montrer les dents. Morgana reste au loin, sans masque. Thomas pose la main sur la pierre humide. Il dit « La vérité ne se possède pas ». Le vent emporte la phrase et la rend plus large. Le bruit du fleuve continue, égal et sûr. Le ciel garde une bande claire au-dessus de l'horizon. Le silence tient, comme une promesse tenue. Et la promesse tient, comme un monde qui sait enfin respirer.